China, guys, thank you so much. Malawian cameras, mafuna ndithu kuti amikire ko makamaka pali zina zake zikamachitika tizipangana encourage. Tinaonako ndithu I think pali munthu nake mmamuona ndithu dzina lake amati Chingira. Munthu amene ndithu ndo unkhotako. Ya kwenikweni ndithu amakonda zinthu za nkhonya za fighters. Hey ineyo timatere I think munthu amene ndithu kumwana kwake mafilimu adampweteka kwambiri. Mafilimu adampweteka kopya munthu amene. And komano pali chinthu chimodzi chimene chandisangalatsa kwambiri chimene pali munthu wina wake ndithu amachita kuti Ibrahim Swedi, munthu amene ndithu anangamutenga munthu ameneyo. Ibrahim Swedi ndi sponsor wa za boxing. Ndi amakhala so linked kwambiri amalumikizana ndi matendano Salim Jazama amene ali msilikali komanso boxer. Ndi boxer paka promoter I think by a boxing promoter. Ndi ana mothanizana uyuyu Ibrahim Swedi anakamutenga munthu jonkhota ndikumbwesa I don't know, I think ali kulilongwe and akumpanga push akumuthandiza ndi zinthu komanso amalawi inaso akupita ndithu manganthandiza ndi zinthu katindalama ti sugar komanso akumupasa further lessons lessons ena ake ndithu ma skills boxing kuti akamenye nkhonya akapange boxing. Actually action imene iyi makamaka tinene kuti ndi imene makamaka amalawi tikufunikirira kwambiri. Nthawi nake ndinakambako kuona kuti sometimes timaononga anthu pomango mwina tamona wina wake ndikungopita abasi kunsonkhera sugar kunsonkhera mbatatesi mbatata maungu kukampatsa zigumu zitumbuwa ayi kana kwamba kujambulisa mapicture basi anthu akufuna kwabwino tasonkha kandalama tasonkha zitumbuwa izi tampasa komanso kandalama so akasota mpasaso. Nde thank you so much Malawi ndinu achikondi makuti yes amalawi ndi achikondi komano paye pachapo simuna nthandize bwinobwino ya mangompasa somba to much right mangompasa somba nanga zitumbuwa zikatha kashuga kachakakatha chimachitika nchani. That guy mopeza kuti mawaso akupangaso akusafalaso. Ndeno nthawi zambiri pafunika ndithu long lasting decision, right? Komanso chithandizo decision yoti zimuthandiza iyo long term plan yoti munthu tampatsa for atingoleza ngati akulu aja amangopanga ngati zozerezeka tingolekeza. Sorry for that. Komanso kuti I don't mean kuti ndizozerezeka kwenikweni koma it's like amangopanga hey you know something makwera mirengo kumadumpha kumatani basi umango ajambula napita akango ajambula basi azibwerako komano like what's for it's like kungona film muzisakasa mucha komano these guys amupatsa ndithu asesa ampasa china chake choti at least yauja asipanga akango blower mu field imene iyi ampanga push akhangati ampasa mbedza chitokhaje munthu choopsa kwambiri, you understand? Chitokhaje boxer choopsa kwambiri kumene Malawi, right? Ndoti wane amuthandiza yewu chayo suti azabe mphaso mawa suti azakhaso murani nde ine just support maganizo ngati amene wawa ndi zinthu zimezi kuti munthu teni timpange support timpange push pa zimene iyeyo amapangazo, right? You never know ndi breakthrough yake nditi ndi imene chayo paliso anthu so angapa amene amapangaso zina right? Ena amatere approach those people kwapeza ndi kwapanga push muzinthu ngati zimenezazo pakati yayoyo mwapanga push kwasiya kana kwazipitiriza ndi moyo wawo azakuthokozani and umuonde mmene ngatukulani kusiyana ndi kusonkhasonga ndalama sugar zitombowa kumpasa kana kwasi kumusiya wautali nisimanthandize afuse anthu ase umathachana nimatha kusoka alene kumano machini ndilibe
really guys munthu amatha kusoka munthu yali ndi luso lotototota kumpasa mbedza imene jayi kuti iye azipitirira kena kosoka ndiye kwa anthu amene ngati thokoza kwambiri amene kwa anthu amene mwapanga zinthu ngati mezi Salimu Chazama salute komanso Ibrahim Soweto salute ndi timu yonse imene yamuthandiza Mr. Chingira all the best pa nkhwanyano imene mukamenya and yeah I hope kuti everything goes well komanso chikhale chiyambi chosinthira moyo wanu guys. Thank you so much Malawi and cameras. Number 1 box. Yes. Give up. Light up. Yes. Give up. Light up. Nice one, Gastel. Give up. Bindula. Light up. 1 2 up. 1 2. Move. Give up. Bindula. 1 2 up. 1 2. Yes. Bindula. Light up. 1 2 up. 1 2 1 2. 1 2. Give up. Light up. Tembenuke mwendo. Yes. So na ndithu kuwanga zimenezo bwana Swedi mara tumize kwa nkota kulinga green imene ndithu kodi apa ni serious kwambiri then tinawo wamela kudekera Sana bweyo zakawa kamba kunoko we. Kama maswiti. Auzo ndo nisona bwezo kama maswiti ata. apa sina asikelera asa kama sweet hali Kuna amenya ndo atika pemba kuti. Atika pemba town. mamenyedu asemaza kupemphebe mphasano Waza. Chingira. Let's go Chingira, let's go. Hit. Joja likanjera amene yakumenyedwa. Mapanja apite. Let's go. Paka na chigwe, let's go. Don't stop. Let's go. Master, let's go. Don't stop. Let's go Master. Let's go. Hit. This is 50,000. And you don't leave and nothing now more than money. I wasn't becoming a case of Tanzania preparation. But no money was Mkwanga mtokozo kwambiri rumwe mmene obiza ndithu malipangira yongira bamwe basaje bibiswa mbiri mumabeza bwe mmene ga yasoko ndurube mpamu ngudya bezere bita kumuntu basa mwe mmene biza ndithu ina sababu yaso bila ndasabisa kachule ndifanye ukakhala blue corner kapena red corner umeyoka khala red corner for you challenge amene wako ndizi kuti for kumenja njali kanje so kumakhala kona awili a white a neutral omama khala awili lifalia kafuna kuguza ndizochitika ama kaguza ndikuti kumene kukwala pesa kunyala mama kuguza ku neutral corner kama kona white kuwakola nkizana mulingi sona manyamba ndikumenyana ayi lifalia yako uchoka kona kwa opponent wako ni wewe dani wako funa kasea kona kule boxers ndio kwanga msaini ngono mutatu mubwele akupasani malamulo apamuyana na ndogo ni wako akupasani malamulo osamenya kumpombo osazungulira funa sipakira clean fight osamina so maliseisha mwenye maliseisha ngako mwenye maliseisha inazikaenda so tukamba ya ileo mwangu ai osamenya maliseisha ufuna fight hapo ufanye shake hands Dodi mabwera ukabona kwanu kama kubera kujani ukona ndema wale mudigira alifalia mina mayamvula ngatira kusema zindikoze box akani box ndio kuti wamva kuti ba box muyambe kumenyana ya kubonga nini papa ebe mimi hapo box uzamu ndo ndio kutama ndo kubula kubera iweso ndio kutani box ndio kukuletea box ndio uyaandika omno basi atala mwana wafa wina amwalira box okay babo ndio tukamkuja kumenya box okay bwana nguru ndio box tukamanga kumenya mapanja let's go box kumwelenga naye box, it will be the last.
box ndio ikapitilile tena akati break ndio kuti break mwina mpirana mukumenya na manje mpirana akati break ndio kuna musiyane and mungu wera and ikubirira so ndio mungu siyana musasiye kama mungu siyana ndio mukize kutani kumenya safuna mpira kapita sipageza kati zipita mani vile translate zima ikika box zimekali zini takala ndira ufo ndio funa kitu kama down hapa kibange soje nini kibange masaa manne na mungu ndio nini hatu